بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, бихьинчияс гӀарцул баргъич хеялъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана ал-Имамул Гъазалияс жиндирго тӀехь Важиз абулеб, гьеб тӀехьал жаниб абунин абун, хӀарамаб бугин абун, доб закат тӀалъулеб боцӀиялдаса бетӀергьанлъи тӀаса инабизе. Гьединго нехеца цӀалана Ибну СалахӀица абунин абун, ният гьабунанани гъодинан закат тӀалъулеб боцӀиялдаса бетӀергьанлъи тӀаса инабизе, гьелдалъун мунагьалъукье кколин абун, амма ниятги гьабичӀогон гъос гъоб гьабунанани, гьелдалъун мунагьалъукье кколарин абун. Гьединго нехеца цӀалана закат тӀалъуларин абун, месед гӀарац хисулев чиясда, ай сонсориялда жаниб, сонсоризегӀанго гъос месед гӀарац хисулеб бугонани, месед меседалъухъ букӀа, гӀарац гӀарацалъухъ букӀа, яги месед гӀарацалъухъ букӀа, гӀарац меседалъухъ букӀа, гьединан хисанани, гъосда тӀад закат тӀалъуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана ирс босулев чиясда закат тӀалъуларин абун, ирс нахъе толев чияс тананани даран-базаралъул къайицӀа, гъов ирс босулев чияс гъоб къайицӀалда тӀад тасарруф, хӀалтӀи гьабизегӀан, ай бича-хиси гьабизегӀан, гъосул гъоб товаралда тӀад закат тӀалъуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана украшениябазда тӀад закат тӀалъуларин абун, хӀалалал ругонанани. Гьединго бихьинчияс гъол украшенияби ккунанани, жинцаго ретӀин абун ният гьабичӀогун, гьеб гореб цогидаб жояхъе ният гьабичӀогун, яги гъос гъол украшенияби ккунанани ижарахъе кьезе яги игӀарахъе кьезе чӀужугӀаданалъухъе, гьеб мехалъ гьелда тӀад закат тӀалъуларин абун, амма гъос гъоб украшенияби цӀунизе абун, нахъ цӀунизе абун, гъодинаб нияталдалъун ккунанани, гьеб мехалъ гъолда тӀад закат кколин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: فرع: يجوز للرجل تختم بخاتم فضة. Нехеца цебесеб дарсида бицараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила, бихьинчиясе бегьулин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, жинца гӀарцул баргъичалдалъун баргъич хезе бегьулила бихьинчиясе. بل يسن في خنصر يمينه أو يساره للاتباع. Гьелдаса босун суннатаб бугила бихьинчиясе гӀарцул баргъич жинца хезе жиндир кванараб квералъул гьитӀинаб килищалда, яги квегӀаб квералъул гьитӀинаб килищалда хезе суннатаб бугила гӀарцул баргъич бихьинчиясе. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьеб гьитӀинаб килищ абураб жоялдаса гъоркьа бахъанила гьитӀинаб килищ гореб цогидаб килищ. Бихьинчияс цогидаб килищалда гӀарцул баргъич хезе карагьатаб бугила, цоги загӀипаб рагӀиялда рекъон хӀарамаб бугин абунги хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьелъ бихьинчиясе гӀарцул баргъич хезе суннатаб буго я жиндир кванараб квералъул гьитӀинаб килищалда, яги квегӀаб квералъул гьитӀинаб килищалда, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло суннатаб бугила бихьинчиясе жинца гӀарцул баргъич хезе, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьединан гӀарцул баргъич хунин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. ولبسه في اليمين أفضل. Гьанже гъоб баргъич кванараб квералъул гьитӀинаб килищалда ретӀин хейи, гьеб хирияб бугила квегӀаб квералъул гьитӀинаб килищалда хеялдаса. وصوب الأذرعي ما اقتضاه كلام ابن الرفعة من وجوب نقصه عن مثقال للنهي عن اتخاذه مثقالا. АзрагӀи абулев гӀалимчияс битӀараблъун гьабунила Ибну РифгӀат абулев гӀалимчиясул каламалъ тӀалаб гьабулеб жо. Щиб жо гьесул каламалъ тӀалаб гьабулебин абунани, Гьес абулеб буго, гъоб гӀарцул баргъич бихьинчиясул тӀадаб бугин абун, мискъалалдаса дагьаблъун букӀине, мискъал ай 4 граммги хадуги ккола, гьеле гьелдаса дагьаб букӀине тӀадаб бугин абунила Ибну РифгӀатица, гьеле гьеб битӀараблъун гьабунила АзрагӀи абулев гӀалимчияс. Бихьинчияс холеб гӀарцул баргъич, гьеб мискъал ай 4 граммги хадуги ккола, гьелдаса дагьаб букӀине тӀадаб бугин абунила. Гьелдасан нагью нахъе чӀвай букӀиналъе гӀоло бихьинчияс мискъалгӀансеб къадаралъ гьеб баргъич кквеялдаса нахъе чӀвай букӀиналъе гӀоло аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан бачӀараб. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, Ибну ХӀиббанилги гьединго Абу Давудил Сунаназулъги бугила Абу Гьурайрат абулев асхӀабасдасан бицун, радияллагьу гӀанхуясдасан, аварагасдила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, маххул баргъич ретӀарав чиясде абунила, дие щибила, дида дуда тӀад бихьула бугин абун, жужахӀалъул агьлуялъул украшениеби. Цинги гъов чияс гъов баргъич нахъе реханила. Цинги гъов чияс абунила, я Аллагьасул Расулин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щиб жоялдасан дица гьеб баргъич гьабилебин абун. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуца гьеб баргъич гьабейила кквейила сереброялъул гӀарцудасан, дуца гьеб баргъичги тӀобазабугейилан абулеб буго аварагас мискъалалде бахинабугин абун, ай, 4 граммги хадугиялде дуца гьеб баргъичалъул къадар бахинабугейила, цӀайи вес. Гьединан нахъе чӀвай букӀиналъе гӀоло, тӀадаб бугин абулеб буго Ибну РифгӀатицаги, АзрагӀиясги гъоб баргъич бихьинчияс дагьабизе мискъалалдаса, ай 4 граммги хадугиялдаса дагьабизе. وسنده حسن لكن ضعفه النووي. Гьеб хӀадисалъул санад, ай цепочка, хӀадис бицарал чагӀазул гьеб лъикӀаб бугила, хӀасанияб бугила, ай гьагъаб нагью нахъе чӀвай бачӀараб хӀадисалъул цепочка лъикӀаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Кинигийила гьеб хӀадис ал-Имаму Нававияс загӀипаблъун гьабунила, мискъалалдаса дагьабизе тӀадаб гьечӀин абун, гьеб хӀадис загӀипаб бугин абулеб буго ал-Имаму Нававияс. فالأوجه أنه لا يضبط بمثقال بل بما لا يعد إسرافا عرفا. Бергьинабураб рагӀи бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъоб баргъичалъе гӀурхъи чӀезабуларила, ай баргъичалъул къадаралъе бихьинчияс жиб ретӀине сунатаб, хезе сунатаб гӀарцул баргъичалъе гӀурхъи чӀезабуларила мискъалалдалъун, ай 4 граммги хадуги гьелдалъун гӀурхъи чӀезабуларила. Гьелъул гӀаксалда, гъолъие гӀурхъи чӀезабулела баргъичалъе гьеб жоялдалъун гӀадаталда исрафлъун рикӀкӀунареб, гӀадаталда исрафлъун рикӀкӀунареб жоялдалъун гӀурхъи чӀезабулела гъо бихьинчияс ретӀине сунатаб гӀарцул баргъичалъул, мискъалалдалъун гьабуларила. قال شيخنا وعليه فالعبرة بعرف أمثال اللابس. Гьелда банила, ай, доб баргъичалъе гӀурхъи гӀадаталда чӀезабулеб букӀиналда бан, халабулела гъоб ретӀунеб, ай, баргъич холев чиясда рехиярал чагӀаздалъун гӀадаталда халабулела, гъосда рехиярал чагӀи, гӀалимчи ватананиги гъов, цоги мискинчи ватананиги гъосда рехияраздалъун гӀадаталда халабулела гьагъаб исраф букӀун кӀутӀиги букӀинги баргъичалъул. ولا يجوز تعدده خلافا لجمع حيث لم يعد إسرافا. Гъоб баргъич бихьинчияс жиб ретӀине хезе сунатаб, гьелъие рикӀкӀен бегьуларила кӀиго, лъабго, ункъо баргъич чияс цадахъ хезе бегьуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Амма гӀалимзабазул жамагӀаталъ абураб жоялъул хилафалда, гӀаксалда, гьез абулеб буго, гӀадаталда исрафлъун рикӀкӀинчӀебгӀан заманаялъ кӀиго, лъабго баргъич бихьинчияс хезе бегьулин абун. وتحليته آلة حرب كسيف ورمح وترس. Гьединго бихьинчиясе бегьулела жинца рагъул алат къачӀазе хвалченалда рехияраб букӀа, хечалда рехияраб букӀа, рагъул щиталда рехияраб букӀа, гьелда рехияраб бихьинчияс къачӀазе бегьулела гӀарцудалъун, ومنطقة وهي ما يشد به الوسط وسكين الحرب. Гьединго бихьинчиясе бегьула минтӀакъат жинца гӀарцудалъун къачӀазе. Гьеб щиб жин абунани, гьеб бугила жиндалъун инсанасул бакьулъ бакӀ бухьинеб жо, ай пояс, инсанас рагъуе къачӀазе бегьулела. Гьединго рагъул нусги гъос гӀарцудалъун къачӀазе бегьулела. دون سكين المهنة والمقلمة بفضة بلا سرف، لأن في ذلك إرهابا للكفار. Амма гъов бихьинчияс рокъо хъулухъалъе хӀалтӀизабулеб нус гӀарцудалъун къачӀазе бегьуларила. Гьединго къалмал жанир хьолел пенал жинде абулеб, гьеб пеналги гӀарцудалъун къачӀазе бегьуларила. Гьагъал рагъул алатал гъов бихьинчияс къачӀазе бегьулела гӀарцудалъун, амма исраф хӀалтӀизабичӀогун, гӀорхъохьейин жинца хӀалтӀизабичӀогун. Щай гъоб гӀарцудалъун рагъул алатал къачӀазе бегьулебин абунани, щайгурелъи гьединан къачӀаялъулъ букӀиналъе гӀоло кафурзаби хӀинкъизари. Кафурзаби хӀинкъизарулела гъодинан къачӀалеб бугонани, гьелъ цинги бихьинчиясе бегьулела рагъул алатал жинца гъоб гӀарцудалъун къачӀазе. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьеб гӀарцул баргъич хезеги, гьединго гӀелмуялда нахърихьинеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.